Аминистрцәа реилазаара зхәаԥшыз раԥхьатәи зҵааран 2025-тәи ашықәс азы аҳәынҭқарратә биуџьет апроект. Иара инақәыршәаны иааиуа ашықәс абиуџьет ахашәала 17 миллиарди 300 миллиони артәалоит. Урҭ рахьтә 12 миллиард инарыцны ахатә хашәала акәхоит. Аҳәынҭқарратә биуџьет ашьақәгылараҿы шьаҟа ӷәӷәас иҟоу Аԥсны аҳазалхратә еилаки ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрреи русура алҵшәақәа роуп. Афинанстә шықәс ҿыц азы азҿлымҳара ду рымоуп агәабзиарахьчаратә, асоциалтә, аспорттә, азинхьчаратә, атәылахьчаратә, ақыҭанхамҩатә уҳәа ахырхарҭақәа. Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара ҳазҭало ашықәс азы 5 миллиардки 200 миллиони рҟынӡа инаӡалоит. Уи 2024-тәи ашықәс арбагақәа иреиԥшуп. Аԥсны Ахада ирезервтә фонд 480 миллион мааҭ рыла ишьақәгылахоит, аминистрцәа реилазаара арезервтә фонд 280 миллион мааҭ рыла. Буквально 4 года тому назад показатель собственных доходов составлял 4 миллиарда 800. И вот 25-й год мы выходим с прогнозами в 12,1 миллиарда. Рост доходов государственного бюджета достиг 1,8 миллиардов рублей. Такого показателя у нас ещё не было за последние годы, но при этом мы наблюдаем, что всё-таки дефицит бюджета у нас установлен в размере 109 миллионов рублей. Он не критичный, предполагается привлечение внутреннего кредита. Внутренний кредит мы заимствуем, как правило, у Национального банка. Учитывая эти обстоятельства, с ним мы, надеемся, справимся. Анаҩстәи азҵаарақәа раӷьырак афондқәа 2025-тәи ашықәс азы рбиуџьетқәа ирызкын. Убас иҳәынҭқарратәу, ибиуџьеттәым Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа рфонд абиуџьет 258 миллион мааҭ инарыцны иартәоит. Аибашьра аинвалидцәа еиԥҟьарада хәшәыла реиқәыршәареи ахәышәтәырҭақәа рахь рышьҭреи аҟны еиҵахара ҟамлароуп ҳәа азгәаҭан аилатәараҿы. Ҳазҭагылоу аамҭазы афонд ауалқәа амоуп Аԥсны фармациа аҿаԥхьа, аха ари ашықәс нҵәаанӡа аҭагылазаашьа рҽеира азгәаҭоуп. Иҳәатәуп иара афонд аԥарақәа зқәу аиҿкааратәқәагь шыҟоу. Аԥсны атәанчаратә фонд абиуџьет иааиуа ашықәс азы миллиардк инеиҳаны инаӡалоит. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы афонд абиуџьет 380 миллион мааҭ инареиҳаны иҟоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.